She's Sandara Park. Sandara Park eh. Park. Oh, game. Hello. Yes. Picture. Can I have picture with her? Come out. Pipi ka ba? Can you autograph? Huh? Autograph pen. Kecil juga amat sih. Oh, ada kalau Ano sabi? Nag-English naman si Sandara, di ba? Ba't nagpapakita? Ay, nakalimutan. Picture. Ay, sir. Take a picture first. Come on. Kunwari picture daw yan. 1, 2, 3. Kimchi. Kimchi. Thank you. Thank you. One more. Walkie shot. No, Waki. O, baka di niya alam Waki. Gimana? Ano ba? Interpreter? Parang pipi yung kausap yun. Parang Pipi daw, gano'n. Pipi. Come on. Waki. Say cheese. Waki, tapos say cheese. 1, 2, 3. That's it. isang day coat ng luha. Isang di ka na luha. Wow! What's your new movie? Emote kung emote. Yeah. Malayo ang tingin. Naghinag-peace. Nawalan ng pera. Ang dilim. Nandidilim. Diba ano, ganun yun. Jumar! Sara, ano? Sino yan? Six ka mo na? Dapat dyan kami magiging. Kaya nga eh. Sino ka mo nga ni Nico, G? Isa, yung kapatid ni Marian doon, yung nabuntis. Liza de Castro! Oh my God!